Fundacion Abo hunto cu Telearuba ta presenta. Programa di screening Coresa ta para pa Colorectal Screening Aruba. Esaki ta un di e tres programanan cu Fundacion Abo ta ofrece pueblo di Aruba pa detecta cancer na tempo. Dòkter Chris Franca, un specialista cu ta trata malesa di stoma, higra y tripa, lo splica mas tocante kico ta cancer di tripa. Cancer di tripa. Pa nos comprende e concepto di cancer di tripa mi ta kere ta bon pa nos comprende e concepto di cancer. Tur cel den nos curpa ta parti, ta deel nan mes henter dia te ora nan yega nan funcion y despues nan ta stop di parti. Nos curpa ta asina sabí cu nos tin mecanismonan cu ta para esaki. Pero, den tur tipo di kanser e mekanismo aki no ta trahando bon. Kanser di tripa ta nifiká ku un polip ku ta un frèt chikito ku ta krese den tripa ta sigui krese inkontrolabel i manera nos sa kanser ta krese inkontrolabel e ta kuminsá ataká e wand di e tripa i e por sigui bai den bo kurpa. Dus básikamente kanser di tripa ta nifiká ku un frèt chikito, un polip chikito ta krese inkontrolabel te ora bira un tumor i un tumor maligno. Tin varios síntomanan pa ku kanser di tripa. Dòkter Franca lo splika mas. Pa mi un di e síntomanan di alarma ta ora ku bo ta wak sanger den bo af. Otro síntoman por ta por ehèmpel si bo ta baha peso, si bo tin doló di barika kontinuo, si bo patronchi di pupu ta kambia, por ehèmpel bo ta kustumá di bai baño tur mainta un bes pa dia, el a kuminsá kambia bira vários bes pa dia òf bo ta kuminsá falta un par di dia. E ta bira di duru, e ta bira di suabe. Por ehèmpel tambe si bo tin anemia, kansansio. Tur esakinan por ta síntoma. Pero tene na kuenta ku kanser di tripa tambe por tei sin ku duna bo síntoma. E problema di kanser di tripa na Aruba ta alarmante i tin un kantidat haltu di kaso na Aruba. Dòkter Franca ta elabora mas. E datosnan ku nos tin ta mustra ku desde 2010 Te básicamente 2025 e cifranan ta subiendo rápidamente. Esei ta nifiká ku tur aña mas i mas hende ta hañando e malesa aki. No solamente esei, e datosnan tambe ta prueba ku nos ta mirando e malesa aki den hendenan mas yòn, bou di 55 aña. Normalmente nos sa ku kanser ta un malesa di hende grandi, i esei ta bèrdat. Tempunan ayá nos ta wak e malesanan aki den hendenan den edat di 70. Ultimo tempo e averahe kuminsá baha, el a bai 65 i e ultimo averahe ta 60 aña. Dus kiko ta pasando ku e malesa aki ta mas i mas nos ta mirando e lastimamente pero nos ta mirando e den hopi mas hende yòn. I loke tambe ta preokupá nos ta e echo ku Mirando ku nos tin hopi kaso, e mortalidat, esei ta nifiká e hendenan ku ta fayesiendo di e malesa aki, ta hopi haltu na Aruba. Esei ta nifiká ku nos ta diagnostikando muchu lat. Kanser di tripa ta un malesa ku ta prevenibel i kurabel. E úniko manera pa ataká e malesa aki ta dor di prevenshon. Mi ta sumamente orguyoso pa bisa ku nos tin programa di prevenshon na Aruba. Stichting Aruba Bevolkingsonderzoek ta duna bo e oportunidat pa hasi diferente tèstnan di medisina preventivo, manera di pecho, boka di matris i kanser di tripa. Mi ke tuma e oportunidat aki pa invitá pueblo kompleto, abo, bo familiarnan, bo sernan kerí, tur hende ku bo konosé, pa partisipá i informá bo mes di e programanan aki. Pasobra e momento ku bo partisipá, nos por diagnostiká bo hopi mas na tempu i nos por skapa bo bida. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Fundacion Abo hunto cu Tele Aruba a presenta.